kan satu pengajar dan lainnya dia kan kedua bisa jadi kami jadi macam aku ini dari sana itu kan dokter ya dalam tangan kena tuan dia nangis berat tangki kerja itu di kota mau bagi tanah lagi cukupkan kami amin. Terima kasih ku ucapkan padamu atas dia yang kau berikan padaku. Sekian lamanya ku berdoa menunggu, menanti janjimu Tuhan. Menjadi satu dalam kasih-Nya, menjadi satu. Kita berdua menjadi satu, melayani Tuhan selama-lamanya. Terima kasih ku ucapkan padamu atas dia yang kau berikan padaku. Sekian lamanya ku berdoa menunggu, menanti janji-Mu Tuhan. Tulang rusuk yang aku nantikan, Kini ku dapat mendampingi-Mu. tulang
demikianlah mereka bukan lagi dua, melainkan satu. Karena itu, apa yang telah dipersatukan Allah tidak boleh diceraikan manusia. Matius 19:6. Jumlah kita pertanian di bagasa obat tadi pertanian kita. Amin. Anak Tuhan Yesus Kristus doktor di perkara asing roha do dami mamadungani hamusa lukna. Amin. Puji-pujian sama martangiang makita ale dibata manami para siruhan na sumur dibata masetotong magkahulungihan hodo mangatur og bawa do burburui parsidohot di bagasa panupaumu marhite-hite parsari piuni tatak mana si jana dua namajakot jauh-jauh tumulu parsari piuni pasu-pasu mana si darasa merbu mangula honlongon hiruhan di parsari pion nasida di tikilas niroha do arsape di bagasan anak kahulungan nirohang Tuhan Yesus Kristus saya jalan matang yang nami. Amin.
Janita di acara pamasu-masuong Julianto Dawat Melpita di Tamis yang surat Apostel Paulus keburia Efesus di 5 ayat 22 bumi dawat ayat 25. Efesus di 5 ayat 22 dawat ayat 25 jauh na kita selanjutnya. Diului akka parupuan ma bahwa Nabi songon panglui di Tuhan. Ayat 25 kamu akka bahwa ahului kamu ma parhatikan Nabi songon Kristus nama kaulongi dunia ini jala dilebot do dirina kumokosa olah 5 sana horas manita saluna shalom Pasu-masuong si Jupri do Senepita di baga sesadaryong nanay bainoku Janita Tuhan mulia 5 kelanjutan di Janita Artukuro bilala di Motamudo Naurukiati. Jadi Janita na naik si pasangan di bagai sesadaryo berkaitan doho ditiki hamu matu tolu kata habadiawo holo doho panggul kudus kasih dan taat jala sirimano jupri doho biho merpita kinalaho membuka rumah tangga lebar. Tutu nunga dia tu siang. Jalan berdalam mau sona. Nah pertama 5 makna abadiam. Jupri melpita. Ahadola patan ibadia. Badia sama dengan segala yang tak berdosa. Segala yang tak berdosa disebut dengan kata kudus. Badia lawan katana dosa. Segala yang tak kudus sama dengan dosa. Jikalau segala yang tak berdosa adalah kudus, segala yang tak kudus adalah berdosa. Jupri Dohmil Pita rumah tangga itu adalah ahlunare, adalah kudus. Karena dia kudus sehingga tidak berdosa di situ. Jadi dapat julu ala badia do jala paretan di bawah. Saja kata nakikos motong. Orang yang memelihara rumah tangga bertanggung jawab kepada Tuhan. Artinya beri. Orang yang memelihara rumah tangga bertanggung jawab kepada Tuhan. Asa dapur muna upah dan ingkar. Asa unang dipatupa anak musuh piring durut ganas dan so ini detik Jupri Melpita selamat berbahagia di mata mangaramuti kamu. Nomor 2 iman nama nangimon hatani di mata nobyosa jalan nama dosa. Amin.
hamuna dua na jongjong wang dia lupa ni debata doho dia lupa dongan na bungison na jongjong do hamu dia lupa ni debata mual ni asini roha lau mamidu pasu-pasu nunga masih tada roha mu jala masih hawolo kobar tusi nunga di parade hamu dirimuna lau marsaulihon asini roha ni debata marhite-hite pamasu-masuno asa tok-tok kamu di bagasan asido kolong ni rohana di parsari keomu di bata pargugo naso hatudosan nama no palangi do tano rodi nasa isina ibana do nama no pabawa do buru-burui dan denggas sasada bawai ujung ubay masada buru-buru pangupi di ibana bahen akupna alani tadi konon ni bawa do amana do tinana patopod dirina tu niolina nagabe sada daging do nasidana dua asa dada dua benasida tum sada daging do ope naung pinadomu ni depata dan jadi sirang ni jolo obar tusi di hamuna dua songon ipenai baru hamu ikotok-tok kamu mengaduti ulauna masih hawolongan jala masih pauniunean di baheni nang mahamu toktong masih tukul-tukulan dohot masih togu-tuguan di nasa pikiran do nasa ulaun ainunga di jode batahamu launa jaga dohot mangaramoti hasadaw ni roha do habadiaw ni pardongas sarikeoni jala pardongas sarikeomuna naing matoktong maruja di bolong ni siatu hatta songoninang panguloy muna obar tulomo ni rohani depata di baheni hamu akabawa radoti hamu maruhut pardongas sarikeoni tu pardi hutamu nabi suak songoni akaparpuat tu sinodukna songo panguloy muna tu debata songoni manak kamu pataridahon parsaoran ni Kristus do kuriay martoro ni roha situtu marlapo roha jala marsiurupan di bagasan holong ni roha iutusi nai mahamu sa roha sa pikiran togu jala marbenge ni roha di sitaunon songon na pinadudu ni Kristus maradopon kuriana ope naing jalo muna ma pasu-pasu pardongas sarikeoni alan ini patu pegeu kamu ma sakap do pada muna na dua lau mardongas saripe dia dupan di debata do di jolon yak kadongan na pungudiso ho merpita manurun gabe pati jawabku marpadan maaw sadario nagipon kapulong ako sa liling ang ditikilas ng asap ni rope ditihipas ng ujuro parsahita dikisikop ng dinahurang pe so natama binahin ni naporsea di Tuhan Yesus Aku melpita manurung majakon ho jubri ang tusilaban gabe sinonduku marpadan maaw sadarion naipon hahulong aku doho saliling mahul ditikilas ng arsak niro ape tikihipas ng ujuro pasahitan tikisikop ng dihahurang ape songon natama binahin ni kaposya di Tuhan Yesus Ubahin mati tinun ku jari-jari so dari kolok kedua. Ubahin mati tinon ku jari-jari mon so dari kolok kedua. naposo ni debata dua nama buan hatana Tuhan di bagasan kuar ni debata am
dohot anak na Tuhan Yesus Kristus, do todi parbadia, ahu madok Tuhan, na pinadomu di debata dan jadi sirangon hijau. Amin. Jaloma pasu-pasu siap Tuhan debata, di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maham, di sodakot Tuhan debata mabuhina Tuhan, jala asima rohana midaham, di dopakot Tuhan debata mabuhina Tuhan, jala di pasar madamena, tutod di munabe. Amin. Surat pemberkatan perkawinan Tu Juprianto Silaban Bogor Melbita Manurung pada tanggal Kamis 19 Maret 2026. Pardita nama Kubasi Pardita Antonio Hutagalu. Hakani dibata Imasian Efesus 5 ayat 22 dohot ayat 25. Di Buria di KPI Seyapung Resort Tanjung Ledong, wilayah 5 Asahan dan Bandar. Masing-masing ditandatangani uluan di Buria dohot orang tua dan adik. Songonima pajalau karimotu surat pemberkatan perkawinan marhite titing nami di bagasa sedario bahwa nama Goar Juprianto Silaban dohot Melpita Manurung sa mana resmi gabe suami istri. Mulyate Tuhan Yesus masuk. Selamat ya.
Ali di bata amanami na di banogidjang di parkatopo rohanami dosian uduk ni rohanami. Podo mualina sa ulibasa na mauliutus. Di son hupasat kami do pilihan hamten nami tuho. Sa ijalo jala pasu-pasu mapilihan nami yun. Asa gabi dalat panindang yun. Parsauran do tulong asi ni roha di uriamo. Bayan mangulu nami gabi pilihan na hubar tulongo ni roham. Jala parsidot parohong harajaw. Kolong hasit tongadot hadam yung disadok portibiong. Buhay marohanami marhite-hite tordim. Asa sa toktong madok muliate tuhong. Di bagasan warnya nakmu. Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami. Ali amanami dari penutupnya. Saya tidak beri apa-apa. Saya Roma kata cuma. Saya sama melalui kami di mana soal dan bekerja. Dia mengatasi tidak susah. Saya sama nusana semua Palestina. Hidup saya di bawah nama Tuhan. Gunakan itu ke pengguna. Lalu apa siapa aku? Ayo orang pun ada. Bro tahu. Bro ya sana aku sekali ini. Asini rohan di Tuhan Yesus Kristus. Kolong ni rohan ni bataam. Dohot parsauran ni todi parbadiama. Na mangalamuti hamusa dukna. Amin. Shalom, poras kita semua. Kita
So